Uno de los problemas bucodentales más comunes es el bruxismo. El bruxismo consiste en apretar o rechinar los dientes. Esto da como resultado el desgaste de la superficie dental, además de dolor en los músculos faciales y de la masticación. Si detectamos este problema, podemos recurrir al uso de guardas, toxina botulínica o fisioterapia o una combinación de estas. Si tienes alguna duda, escríbenos.